Кӑлкан юптару, хӑравҫӑ мулкач. Ват кашкӑр кӗтӗве пырса каять пӗр сурӑха йӑтса. Мулкач курать те катаран: «Эй, тытӑр, тытӑр ҫав вӑрра, ӑна ответ тыттармалла, ҫакланчӗ вӑл алла!» тесе шӑв-шав ҫӗклет, тилле свидетеле чӗнет. «Мӗн ҫухран?» тет тилӗ мулкача. «Эс мар-и ҫав кашни каҫах колхоз садне чупаканни, улмуҫҫие кӑшлаканни? Кам хывнӑччӗ унта сукмак? Е пӗлмӗҫтерним, ухмах, сана паллах хӑвна суд тумалла». Мулкач ӳкет сехӗрленсе, сив тытнӑ евӗр чӗтресе. «Мӗскер эс, тусӑм, ман валли сахал тетним хӑва хулли е ӑвӑс хуппине тиркеп-и? Сада питех чупман-ҫке эпӗ». Тархасшӑн, тусӑм, ан пӗтер, вӗшлет та эс ан пӗлтер. Юрать, тет тилӗ йӑл кулса, мулкач парӑннине курса. Эс, тусӑм, ӳлӗм ӑслӑ пул, хӑть мӗн курсан та алӑ сул. Ма кансӗрлес ҫав кашкӑра? Ан тив ӑна, хӑть кунсерен вӑл сурӑх йӑттӑр кӗтӳрен, анчах ан тивтӗр хамӑра. Тӑнмастӑп эп те хӑш чухне ҫӳрекелеп чӑх фермине. Тытсан сӗвеҫ те-ха тире. Аха, лектертӗм халь сире, халех упа патне кайса паратӑп каласа. Анчах шӑпах ҫав вӑхӑтра курах каять вӑл кӑшкӑра. Кӑрт-карт хыҫса илет пуҫне, тӳрех чӑмать тӗмсем хыҫне. Лӗх-лӗх кулса илет тилли, мулкачӑн ӗмӗрхи йӑли. Юптарӑва вӗҫлер ҫапла: пур кашкӑр, тилӗ таврашне кӑларис тӑрӑ шыв ҫине, антар хӑравҫӑ мулкачла.